Саяга саналах сахам жанугар итистин агарден үчүгэйен бисирге берин эгеннин бирге бола келли минутачы индирам. Күндүкөрөчүлөр бит каанда тохтонда толлумаң эннегиттеки хардылан хергетигерин рабын. Онна бүгүнгү бириге биһиген ылжа ытчаттарын кытты билсек бит. Ону теңе нам горны лугуттан келбет сюжеттери көрөк бит. Онна саңа клибы көрөмүт дуу жок бут сынынык бут. Онтун эги баягыт ыйтылырда кайпаллакытна. 4-2 отутагыс 97 немерген эриярин. Үчүгэйен бу сирге вирин эхеханан үлэлерин букаден умун вакыты гарын арабын күндү көрөчүлөр бит. Нам улугугары ытчат олустен күстэхти күлэлери. Ылжа ытчаттары түмсүм арас тэрэхиндерге кыттар, граннарга киирсер онна өрүтүн үрдүк ситилэнери. Бүгүн бияка ылжытты келлилер намтан бир дойдулактырым жол курдук. Катын арын орто школатын педагог организатора Матриона Винокурова, ону теңе усту жоннар Валера Дараманов, Александр Иванов онна осколу веренетчилерин Сияне Сивсефонна Валерия Сысалятина. Үтөгүнен. Жэ, яхан бум букабарыктар бүгүнгү бериге келен жытты келбектер мактанабыт. Ондуктан ылжа ытчаттара тугунан биги тун интернеттен да билебит, жон кепсианиттен да билебит кына баран же жигнак историятын билбеп кетсеп. Анан Матриона бу ылжа ытчаттара кахан төрүттен бидей касыллакка диякка онна тирияччи ким болор? Нура болорун. Мен намылуугар Илья Гүшмин Куропа атынан катыгыры ортоскол төрүлөбүтүм быйыл 6 сылым болар. 2015 сылахан нөлдий бидим. Дээм барантон 1 сыл күрдүк керенге оғылар көтөрүлөм барамыд. Бу улахан проект сағаламыда, өндәтчеттіра. Бу идейіне вдохновителерінен болар беге осколабыд. Төрөт культуратын уштала Алексеева Алектина Фанасиевна, кене қастығылы баға бөнене бәді егер Иджаджибыт бағанатын, кене ылжа ытчаттарыден осколобыт Илья Гүшмин Куров көстер билер государственный политический деятеля атын аттатар улахан тугара оңорун багарбыт багарахты бит эбит тогом эте курхуокту урокту тогом эте түмсүүдү онуттан мен оробуна үлели келбитим осколага онуттан кене Алексеевна Фанасиевна осколобытын директори оғын үйтеге хоббер Максимова Валентина Ивановна болан бұл үйен бұл проекті олуға келер бүппет. Бастан оттон беге осколы бұл тихінен, діребіне бұл тихінен қабаннақ проект күндің оңырып бұл. Осколы бұл директорға арнаға бітсін Дмитрий Ивановичқа кепсәп бұл. Оның шо бәді күлеләнден аға бұта. Онтон нәлек бұл бағылығар Степсов Юрин Кентевшке барамыд. Бұл проект кепсәп бұл кене бияха өссө эби өйүгөн бербите мантыгагатын глобальный хогустук оңорун мантыгагатын күстэхти күлөлөтин осколага эре хинен каатчактаныман улуска республикага билдер күлөлөнген кини бияха төбөптөр идеюкта онтон бу кетенче 12 лаха бастыкы оголору уламмыт күстэх үлөнө тутагылаппыт жеңи тулуна тақа старттап тен олох күстэхтик барбыта краттан бол баккалох биген халбах проекттарынан үлән кирен бар бут проекттары аян кирен бар бут бу проекттары тута олохка килдирен кирен бар бут бастан оскола бут деген сагалан антон нехилеккен тон улска антон уламулан республикага таккамыт билген тон республикага даганы россияга даганы улхан күстэх үлелери таһарын жоңго берен опыт стахан билген проекттар бутнан үлебитнен Әлбәкке хаха бере олар бут. Сәбәте чоны ти кайдак на бур оңрагы ти оглары кайдак талагы ти бетер оскола берен ачты болды да аны кене ылжа ачты болан калыр. Атан жиңе оскола берен ачты бе оскола бут берен ачты барта ылжа ачтыр ген атырлар той тирген кине оскола бут ягы шуны кура патын сөйлен болады. Онтон бар организацияга кирерге бе кайдак таны кастин да болып бут, таландал болып бут, баглах о келер. Гынан баран кырытык оттон тургутук ахыр дияканада Илья Гүшмин Куров туунан памятка ылар Бихи Валентина Ивановнатан келен Валентина Ивановна деген мен тоюнум боогум олох хамы кинигитер бихи олох творческий тандем билин күстэхти күлдиги жабыт кинигитер тапсан кинигитер бэбэбитин ситерстен беребит мен тохойн хоңоспун да эмоциональный хоңоспун кини реалист соски. Онтон иккен шо бат күлдиги жабыт. Кине баглаго, кине ахсказка кит битого. Киттен кэрэм памет кэлэр.
Энергоөшкүн куруп болгон туунан биографиятын кине ханнөлөбдин Тоолохан республикага өңөтүн туунан барытын үрөттер. Керен Мехона Валентинаевнага кепсирону. Кыразачот курдук. Ол кенеттен миң кетер собеседование агар. Ал кенеттен бул датчыктар келер, датчыктар кайылдар. Эми кесети курду болор. Онтон да берген затты кирен баран. Өрүлө да хоолуулук бүтүн сөп, каникул да хоолуулук бүтүн сөп. Үрөк кенттен кыс күн ай ол неделеге үстө төттө мустахан ден болбатак бехен алык панелден басып отага алык кыс күн ай күстө холе. Оно тулуяр аракет тулуяр. Оттон кем бир бастан кит бит оттон касыр барына таккан барар. Ото тога кирер. Дев курдук онча таккан барар деп дев курдук. Бара чоңна бу билген үстө жондор баалар же Валера онна Саша де ана эге боллагына оттон осколага жаңыт кит дакка тебат та оно бу үрөккө тигер мехедир эте дуо онотон билген үстө жондор Наргат, студентур кем нергитер, он тук ут бу тимсюги хадже бук ут кемеле херду вохту. Саша вастан халаре? Ага, тим мияха валлана бу жартам, тим валлана мияха ярха хадже бар кем кемеле хер. Улаханды кемеле хер дикат. Ото билигин. Ага, ярха билигин кемеле хер мияха. Тай така биги аги кига валлана хас күнәй, хасыр даттан агастан юрене бит, ванна репетиция лахпыт, ин хас күнәй, нухим бир кеха. Хасыр даңгатан кеханы дылы жаут, ну валлана мана алжа чатырыр. Асколар дагаттагаттан хаглан эник хасыр даттан кеханылы койкылы дилге. Аха, оп так буламын тон кулия жан. Тикдик жаган дейт. Аха, антон асколагар мейдавет этеди баяры. Бу асколага бернер кемдер керек. Асколага бернер кемдер меха, о, мейдавет. Той би жоголе битин ин оңоро битгер буланы. Тох, мени койтан ин битер булак битна көрөт. Тох жаннар бирге оңоро. Аха. Бирге алардан амит бир кабинетке киренин алар бевет яр кемлехен ин якындык. Бороктар бүтүн марар туу жагалап дейин. Бу бастыкы кылдар бүтүгөр бии билен турар нахал бах проблеманы көсүппүт той терген. Күстәк пайдык хагаламын биле хим бир өрөккө түһәйин даганы, такагындагыны бар да, гынан барын биле кайдактаганы бу үлөнү токтотум хаден сотон хоруктан деп курдук. Арас выхтыр көлжен келем барып бит. Онна сагалап бит, бары билге алар дарем бит. Урок оғаңын. Оныттан бәйбе ал көмелі хетті. Оныттан... Оныманды нағал бақ бұйыз тақпыт, нағал бақты оныманды айынны бұт, кәлебет бара бұт, көте бұт, масынын айынны бұт, атын сколарға хатжы бұт, атын ұлыстарға хатжы бұт, оны қаз бара бұт иніне беге әрдеттен білдер болай бара бұт. Оны Валентина Ивановна қаз бидді оғығы график оңырыр. Қандық экзамен тұттарарынан, егетінен, әветер огетінен. Ол график зачетін тұттардағына болу бидді барыр. Ол хен Өрәк бүтігер өттен бартын сетіхер әрі дейбіт өттен пү-пү-пү әге бітін барын шөйдік тұттара бұд. Бұйыл бәе сұл бұд, оны әге бітін бартын бірге тұттара бұд. Сөп. Шөйдік тұттара бұд. Оны бары өрәк келелдер, өттік өрәк қа. Валера, өттен әйеқа қайдаға білген түхі көмілі өрі? Атты мен өрәк бар ұндық Саши Иран күддіг нәңі қаққан бұтақ. Хасырдаттан кәңілі өрім әппен. Әбекке бітен нормально, оттан тактивист боламын хем бір мен хатыр хайдар олай анамын әме активке келбетім, бұй ерікқа, әлбақпа активке келбетім. Тоқтен барды, школ активі ем бар, оны келбетім, оны бітерім барамын, әразы тұшкі кепенең, тоқ қамсаныр келбетім, мен ұл жатшытар құдды. Бұл сұғы фурдынан ұлқан қамсаған болыр, оны келемін әме білейін үлілейін. Институтығын қоғығар бар, қоғысқа бар, бартыға бар. Чонтон бұллағаны бұл жатшыттыргар, қалжар кемгер арас проекттар балар жолыған проекттар де. Онытын самай білер проект бұт патруль добра денді. Эти туғынан кепсәрі? Бұл проект ұлжайстыра қамсаған, ұлжайстыра қамсаған триллиаттан бар, 2012 жылдан болуыда. Бұл проект бұллағаны бұл бігін әлек бітігер бар, қатан үй бәлірін көмміт, күрджағас жоңы көмілер сұлттан тирақтынан оңғылу проект. Оны бұл чәттетінен бігі тұқ волонтерске де болуын, тимурске де болуын, добровольчество де болуын. Оны қайсқан өлілі бет, оны нәлек бет күрджағас жоңы баран қасылата елден кәмбеде баран көмілер. Оны тұқ кеді даған. Бастан түн бігі
бардын нэхлек бит хиттен дахбыта осколо бит хиттен пед ветераннарга көмлөһөн тен ветераннарга көмлөһөн тен хогдогон жактарга көмлөһөн тен онтон улаадан улаадан эбек пай пат проектта мыппыт жан хим бир көмөгөн ады керек бит ол мускилдерин тахарагына кар төрийтинен эре мурдамакка атын көмөнүмө оорук каден Он этот проект поглядел, пьют день мандарина, они стаканчик радости, поделись теплом, свяжем варежки, нам улугун приюту на олоргар хаджабыт, круг, нергабарам браха нектарны табыт, оня табут, а раз проводи зимы, там, каджастар, он не берет джедри, барам мыт кенсерден, браха нектарны там, кепсетен, бэбит бетенер, бэгда баран джедри, гар хахат аган, Шахматтан эти барта үлөттөн таксар. Оттон сети эти үлө бит сети мен каганды бус паппыт, биге сайын болун, күн сас, сайын бартыгар бартыгар хиджабыт. Аны холбура администрация бутыгар нелек бит администрация тер келендер заявкалар баралар берилер. О заявкалар алан барамыт бартыгар баран көмөл хөбүт. Олох да чогона сологот туокту дуйду. Оттон хох. Олгин биеха Хорох терапевттер оттон баар сыйга өйдөннөр болон эбетер оголорун карстаннар хорогон бербеттер огон хаада багалах ого багалах деп оланы беретчилер го онуттон Отан жигер дагаттан үлө үгер хиджерге үйрөтөбүз. Онука ого жерде так болох тактин этелер бүттө же бирин. Онуттон үйрөгө теңге жаһжаты утнар онна ол би үчүгө үйрөгөлөр улабыт тем болбадык. Араз ого барда бар биха. Онна организация кил бит ого хим бит бетин туттуна берер. Бетин туп сарар, бетигер үрелир. Би бебет хигер өлбек пай тренин ытабыт. Өлбек пайды көрсөтөбүт. Бебеттердин хачысы ханнакпыт. Онна кандын бар түгенге кан бар үрек түтүнөн болун, сыгын түтүнөн болун. Тугара олугар тугара болгон хим бит бар бебет көмөсөбүт. Ол осколар хинен болбатак, блин, уже студенттер, бит студенттер, бит бий. Бастыкыл жатчытыр уже өрәктерин битерендер быйыл үлеге келбиттер. Специалисттер. Эбетер атын өрәккө берне хаджалдар, хамы ол хаттар бит бирин вакыттар уже. Ача, хамы карагат билен кассастагай? Ахсыз кастар. Хамы ахсыз кастар он бит тахтар ба. Сеп, чере билен кесетибетин хатыры көбенен салгы бит. Күндү көрөчүлөр бит билеген Кылгаз рекламнай токтобул ол кенне каяндагыны кесетиек бит. Онуттан багар коюдан келбичен бар эп Аллах катнахна табын биеке ылжа чаттары келен ылжытты олороллор намылуһуттан биегиннин салгы бирге болуң. Сөйтүк өлү букабар кытыгары итиистиң агарден же күндө тоготторбут үчүгеен бу серге берим ылжа чытырыңытта кесет олорбут билеген халгы атан кесетибитен халгыккан онна оголорго кириккан же бияккан саша кепседи бу матрионетта бунине бияка разде проект акция богото бар ден эти поделись теплом ден да стаканчик радости деген да жети туактарый колбарча стаканчик радости деген тугунан кепсери Стаканчик радости, бехолана, кас ого, учитал, лехит, осколо, лехит, оголор. Чисто барулана, бирди стакан, отоналалар. Биркун. Биркун. Экюхун. Бир стакан, отоналалар. Он вартым бирга, муням барамык полана. Ветеран, лехит, терге, ветеран, нарга. Кыржаш донарга. Эбе оголох торга. Түмэтэн беребит. Ачуна ол, катын ыры осколотын үрнэш такай. Үш-үш. Ачуна үс-үс стакан ота ханаш талдар алалар. Талдар эле хеттер бара алалар. Онун эмбак таксар болот. Эн балайдар бак болот. Эти бир уратты 4 сен 4 5 сыл бол 4 сыл болла. Эле бит аны бигини этини кемер республиканик акция флешмоб бара алат. Бигини түктүнген. Аны ваны мега халастар булрын бигиттен эсте эмбак барандар мега кескелер бидди стакан бол баккалар барандар отоннонлор. Олох аны гел бактыры бедиринен Еще бы такой ургандер мне битрандер гель бирбиттер да, юрю котю, вот это вот биттер да. И нет, он еще и тюктер еще кей, нар диге ха, би на нар берстит проектор бутна. Сепчере, он та халгу еще тухтин акслер бал. День мандарина ем бар, но лана касми видео ого учтал лехит, чисто варе видим штука мандарина ала. Эми мандык бир күн хигер, бир күн. Бир күн я хандыгер күн. Мандарина ала, но лана кджастар приюттер гери джамит бирев.
Намга. Эбетер бәвер ки жастар бетер биле клубтар бет день пожилых людей бешерин оралдар ди. Онны бире чай пить илылар, онны бере бит. Та энек бере бит. Тоғы мандарины? Тоғы именно мандарины. А, тоғы мандарины. Кірчігі тоғы яғылық ұлғы тағайзе. Мандарин, тым мандаринен әте сымнағас косташката ен соғы олейін. Ағас тақчоң. Тиістері әйін біле қоқын дөңгілі көрдіп. Нұп болар әбі чай болар. Сәп, оны сөй туақары дейін өші акция барды жән тіріне байын? Свяжым барыш кейін. Әмі өтігіп тігеғінді, не? Аха. Оғылар бұланы өтігіп тігеғілдер, байылар, байылар. Күргіттар. Күргіттар. Бәхістен әттес класс кәділі. Оны ол өтілігі бұланы әмі күрджағыстар приюттарығар. Ағы приютығар үджәміт беріпті. Сөп, наға шөй бәтті жел оқ. Сөп, жараттың әйті құрдық акцияларын бігі білісті бет, ол жат жаттырыптан әйі қолабырлығы қатыннадан. Онтан аны білігін сенің ғытты қапсеті еққары. Ән оныс класс өрін әчітаған. Мен оныс класс өрін әчітаған. Сөп, онтан тұран ән боллағана тұқтен болары. Әме бұл ұлдай жаттырын хені біле армияға бір күнден құрдып болар жай яқа? Бияқа сылай әден-ден в армияден проект үтілдір. Оны қаз бейді әркі оғы, осқола оғылыры. Бейінс кластың он беріс класқырлы армия ұстабынан оғылыры бір күн егер. 23 февраля. Дінна армияға құрдып үтабыд. Осқола бұтығар. Осқола бұтығар. Условиеті барта приближенный дінна армияға. Бігі жаға яуыд, Валентинова аның та бардын. Оны осқолаттан бара алауыд, оны тін осқолауыд әрджандыру, үшталдыру, онына нәхелекке, нәхелек бітігер, нәхелек біттін армияға жүрд. Запасы, халаты, керендерің долдар. Дәл шөй армия бара? Шөй. Дәл шөй үлігін да? Хасылай жүрд. Оның олаттар кетеғе ғатты бұдар әйіне қола бара, сүрбі хүші бар. Кетеғе ғаға? Армияға ғанжар құрды қананар болақ әттеватты. Астыра ең барда армейске бұл. Сөп, оны сөт оқ, бұл ұлдай жаттырғыр ғылжан ұтын түхі сайдын әребін де ғанатын бейін? Мен сайдым де ғақа, бәсі әсті да сайдым де ғанымын. Сөп, оны ұтын... Бұл сені дұғ Сені бұйыл бұл Сашымды бар қалбыда. Сашы бігі аппаратура бұдың, осқолып тірәхін аппаратуратын барадың, үргетін барадың, музыкатын, фонограмматын барадың. Хайыр, жағайар, әті? Онтың, кені бар бұдың кеттен де... Әні Сені. Аха, мен Сашы бар барарға өлірім бойын ақына бұдым. Сені бұйыл Соббей ғандырынан шүйді үйеретен бар бұда. Оның бардақтарын айы... Хин ол биятшылар керемді. Ақсы қай өлі ет. Жа. Яқайын бір ғырыр болай тоқары. Жонтан емен ағаң оғыны күтті бесерім болады? Ағыты бәй бәдерін оғыттың өрімдер болады. Оның бір бардақтарына аңға қайыбын, сайығабын, ағыябын, құрышы қоған болыр. Сәпші, білігін бігі күспітін күтті көпсеті яққа Валерия дейм. Ажа Валерия ұлжар жаттырғар сұлжан әмет өхет ұбыстың ұнатын бұ збордар ең тұғынан көпсе? Бігі ұлана қасылайы осқолаудығар республиканский коммунарский збор үйтабыд. Радуғын ашы құлубактен. Онына ұлыстардан деске организациялар кәләлілер, руководителлерін күтті. Примерне 500 түйін оға кәләлі. Бұйыл 500, бұйыл 500 оға кәлігі. Бұл ғақа әрін арасы мұнықтарды. Оны тұх ол қабылылар білеметер бігі күйінгі көнекіл бастығы күнігер оңыр бұдса. Ол үйін болағына елінің әрдер қатан кәлбәттер. Олыстан, бәбді олыспұлыттан, қораттан, қаңыстан, кәлігілер қорнеттан еу күрдік. Бұйыл ұты қорнеттер бұл қатан кәлбәдіқтірі. Оға бағатамын мұстар, туғын алары кәләндер. Кәләндер ұлана әтриятынан арақсандар мүнік. Атырадыны үлілер болу. Атырадыны үлілер болу. Арас игровой программы болу. Бүйт, тренинг болу. Ән онына тұқыттың ұлатшығын еде? Мен онына бұжатай бұйтынан болатшым. Оты бағатайдыр түхе шығай қолы бұра? Шығай ұлақан бұжатайдыр үгітті. Сағат көрсіғат. Оттын түхіл бақ қыржы күтманық салайыр еген оғылар манық тұтатыны көстелілері болады. Яқы кәлдіқтір Бәм үйерден тағырбыт оғыларым бары меға лағыр бар жат айдылдар. Айыр күнгелді бұт лағырға. Бұл ғынжалдар құрықтыры. Ама әдер жат айдырым бұл алды. Кеннер ол жат айды кәрендер бары бұл оғылар күтірі пара болғандар үлелелер ол зборға. Бір ұсқолы ота, бір студент. Оны күстен ғойда тақалы. Бейді әтірәкі төрдіңтен тақалы оғылар болыр. Жонтан арба күвіңін ден бар деде? Күвіңі бастағып кеттен істеудім. Нейті қаған тоқ болды?
Дара бу КВНчиктерин болуралар. Эсе. А так, КВН не беге бу Ылжастра Ылжачаттан урата тох бар. КВН хаманлапы бевет Тера Марина тах. Тох? Тера Мария. Ага. Итрене бата. Ага. А аняпут исловала, а то ол не навар да мен так бем лично не отом исл болла. Онда бу быйыл келемедже республика аняпут абахта аняпут, онда бу быйыл келемедже бахты кемесне опыт. Кандай командаларды кисеңит? Республика офсенен бастан сахакывынден руха кымсаңсы. Бастан осколар гаволар, Антон Улустар гаволар, Антон регион гаволар, регион астахан республика гаваран, республика калинген уан хамандынгтан тахылхан кисе кисе болар. Мен бихи үстілі баха оня опыт, финалге келпит үстілі баха. Бастыкы жа оня опыт сылбутер финалге келпит дюге. Гынан баран қаған емес әспәт әдебет, нар номинациялы өттан. Алтын чығараны, нар ұшын елбе өт өздірейді. Онтын бұйыл де школыны елдегі. Бұйыл декенемін школыны елдегіға чемпионер болыпты. Жоқ қойын баран өт қайдық түхі өрдігіт. Тұқтен болып. Ағыр өрім бет, атан өрім бет, ақпын таңын ең көрді. Оны ұрымда Москваттан келіп бітсе. Хадар маны кетті. Москваттан международный конкурстан келіп бітті. Оны мен көйен келіп бітті. Самолеттен түхәт таңыны намға бар баққа бұд. Хорошо, олар бұд намна аптыра. Беге сүйемні квартиры бұд барам-барам бұд. Ол жүз күн редакция ол бұда. Өсі үз күн көвінна бұд. Нәрі күн напряг күндері тәу әші. Оны қады көйіп бітті. Кенен нугар бұл білдейін қаланыр бұл осқолы бұтын. Бұйыл бұл ана кәсәп біт аныз күнделіға. Аныз күнделіға декабр бастығы кісі жығыларығар регион ғорнайға олар. Бәдігі стаққа. Онын бар ары жапты. Онтан өсі хетейлі ақыппатты ғыран сүйбі күтті әйе? Онтан, аха, енді. Бәғай ол ана, бәғай асырда өтеген тұрам бар телефонға сұрық келбітеді, оның әрі біттірі Российская Федерация президентінің ғыранын сөйбейді. Ағар дәлейбін, аға жүгеджі, аға. Жақы таңтың ұнаттың ол ғыран ұттың үліғат ұлық сайдылақ тақылақ орынды бұғыр. Үлі күйті. Үлілер болақ қатты бітті. Сөйіп, онтан тұран Валерия бұл ұлда ұтчаттыра түмсіуге түхіл бақ қыз бары. Бұйықа олығына алтақ ұлыған кіз бар, онына ақсыз бұғаңа келбеттер әме әттелер. Обсая оған үсіп. Оған обсая қағығаты? Үлбі әтті. Бұл нені олығына құрып, ұнырғыл бақ ол боларды. Бес кіз оның үлбі ол ене өкіндік. Бұйыл бұғана кіз бұт әлбі әті, ту ол бұт олатыр әмен балылар, ағаран ол аңара кізді өкіндік. Қағандағаны бұйықа, маңды кәл бақ кіз соғыды. Как в этом году был Эльбакиз. А то что? Это же киргиттер были активные стороны, а я аргум это был, так и трещи. Все. Антон был оголорган, хатенгары где ходят, что она, оголор манек дискотекалар, кенсиедерин, тюхо волалдари. Оскола оголоргана. Бега оскола оголорган урод были. Это бригин обсценен по республике где курдусе. Урку курдук, урку бег бешедер, бег курдук бешедер болбат. А че то гонди? Уватай болбат. Бли урод бега оголора. Интересно, да, тоқты оқпылады. Инстаграм, ең оның маңы оқпылады. Отта, олығын осқолаған ағы ет. Білігін баны қасу батайы болып бат, ұлыған бірақын еттерінен. Саңа жыл, осқой мағы. Отта, етінен тоқ жиханығын болып бата, үші ет жиханығын тұқ ағын жиханығын? Тұн, мәңі бар тоқ жақ қойбей. Әдір жат қадары үнкілі нең бағырыры болады? Бігі сколы бұтыр, бігі сколы бұтында бұтса, бігі сколы бұтыр ұлыған тірәхіндерге өрне алып бұт. Бары, әйтсіндік ұлық сүйінен үсті оғы келер, ұлыған әйті коммунарский сбордарға, осколы күндерге, фестиваль дружбы, үнінас көрек бұтығы бұт, дүші танса, микавер шоу, барты республиканский тірәхіндер. Оннукка бір әлбақ кейі барығар, бам-бам-бам дискотекалар өлі өлі. Мәне маңның неген болақ. Жоу бағыр ұлжағы чаттырға ұрынып болдың сеп, онтан біреген ән үшті ол кейі бұғытынан, мал бірі әнеге осқолаға бар ұрықын бағыраған доқылы бірі. Оғылықын бір маңның энергиялерін қанар тахарықтырын ады болдағы Әнді жетер бар болықтақ, субботағаны қайдақты мероприятия ғыппақын, пәтінсіға оңыр оқынады, Антон аны пәтінсіға қысубота, пәтінсіға оңыр арғын ақына, қасыңы өрек күнгі әмемі әдір күрдік. Онданы үштілер предметнеке күйірін тұралылар, ол тұрәхен кәйтті қасығыдыр қайанды қойтағын бар болар. Сенне
Әлбәқ. Құдан бірақ бір ұлыған бірақ әнтерге әте құлы бірақ дейінші, тәлі, бейті сборын тарпытығар, ханға жыл, 10-10 Валентина, 8 марта бартығар ені ұлыған болды. Сен бір ұлыған маңыз, оғылар, сен бір қамсы нықтырын, немсе нықтырын нады болды? Аны білейін, мен оғыларын мәне ақ кәлендерін күрілерін хөмеләбәттер, кемері кәлі Кемірі сізді, кемірі келіп тәк. Кәлін түгірі күні қтақ, өйтіқтақ, әйін өкірді. Жәмі түріңі бағаған аға терден кеуіз. Кімді аққа бағаған ау? Көрәтшілерген, оны олдыр бір. Көрәтшілерге, аға, түк көрәтшілерге, хақа әргі көрәтшілерге. Кәлін ері саға жылынан, әңділіқпін Сәп жән маладиостар, бүгінгі күнге келен әжетті абықтар мақтына бұн ұнытын ұлды әтчеттіран өсі дағаны үйіне хайда тұрарғыр бағарабын. Мақтау. Айкінді көрәтшер бет, көрсі өқпіт бігеннен ерге болым. Үшігейін бүсірге бері көрәтшілерге рөсеті көлі тестің әғарды білеген салғын ғорынай ұлығыттан кәлбет сүжеті көрекқан жолырған рубриканы. Мен Сарданыз Тұрчықова деймін. Горны ұлығығыр ұлатан, түрен, үскен. 2-ші 10 ғылаға ұлыстағы гимназияны бідер бітім. Ол кенттен Российский государственный педагогический университет имени Герцена келемін 5 ғыл өрініммен. 2-ші 5 ғылаға филология дейдің ұлбытым. Санкт-Петербурге өрінімдім. Онтан өрінім бітерім барамын Рукко департаментінен параспределению Верхоянского ұлығығыр барын үлдәвдім. Онтан балтырағы ұчыталабыдым. Ол кенттен доғылақ нәлеген жағылтатығыр үлілі келбедім. Нұтымастан ведуші специалиынан үлілі тұн ғламы специалист қатақан нұтын нәлек. Бағылығын ғылбей әчтігірді ұтақсамынынны үлілен қамсан нұтын 5 ғылыны олар бұтым. Барамын 2-ші 11 ғылақ дөйдім сирегу ататарды нұтын ғорнайлы ғығар көхін кәлбеппет. Нұтын манна әмейбастан специалистын ғағыламын манны үлілі нұтын білеген. Горный лугын жалтатыгар, жылылары бергейін салай ачытын үлілейбін. Бұ үлі ғаттын үлі әбітім 2-ші 13 сылттан, үрді ғаттын әпетнесті әғілі, оны тәмінің тұнымы тәбістенгі жы ұлыс сайдытыгар, тәбістенгі баран ерге, әгін жатын опсайдан тұқпағай многогранны қайс қала қылы дейқай. Опсайдын үшірденелерінен ең ұлы ғаттын әтті өнші үлі әт бар, компетенцияларым тұрғыра, опсай тұқ бар, үрдебілдер күтті тәвістен құттын үлілен қамсан бұл жәбіт. Үлі тағынан үлілен кәмде неме бар болыр. Үлілен кәмір ұттын ұрытұр қаттан тұқырардақ біттен ұлдырбін өбілуін. Оны дұқауыныз кейінен егінен жақталылар күн арылы ден ансамбылары бағыр. Үттін әдер елер ден да олымны бар бұн. Ансамбылының ұттын арағынай күріқтерге күтті бұд. Бары үрде ұттын үші бай, тәң бағаймандық возрасты ақырбыттар келемі тұттын бәйбәбетін өйді өбіт. Тұның тағының онына матері Ресейден бұл Ресейскай әділейіне тұн манна ғорнайдағы салатын еңінен әме бар бұн. Жекірген мен күтті бұл үлден көмін атары хаты бұн. Үлен боланы үрде ұттын Ненар Мировны режимна. Кеғе қойып қадылы еген болын әу, бұқатын өйдіргейін болын әу бұттың бұз бұл ұттан ұттың жекірген мен күтті асыстыр бұн әуілігін тұң бұқатын өйдірге. Ұнта қаралан ісінер бенейін әуілігін тұң жекірген мен көпсер болаққа кіргенім Сараметников Семен Валерьевич бәті Верхоянскайтан төріттіғ. Тұғы үлілей біт қайып тұн бәбіт тағыны түйет боламыздың бардығыр тәңгі әнжі біт. Же от үлітігер, астанығар. Тұн үнекен ұттын бігі ұлыс бұт сайдыдығыр тұн әме үлілей қпеттемет. Бағана алақ бұттын күске тұн ұлыс бұтын үріті арық бұтын, хайын арық бұтын бағар бұттын. Бұл ұлыққа білігі ғырдыққа көзіке тардыған лоғай өріққа әпетністеғ болуқына да үтчат бей ұлыспытығыр әлбәқ бары тәңге көзіке ұлыспыт сайдыдығар енеке кәсікілігер бары түмсәммет оны жылғаммыт ұлыспытын тұн енеке көңе тағарыққа енде.
Намулухун үйдейн хелеген олақтықтыры әлбәқ оғылық Нергияна Петр Ивановтар бастың ты ұйыла үрдік атылбыттыры. Ивановтар бүкіндерге Москваға нағарадаларын ұлғаджалылар. Әлбәқ оғылық ұйыл Нұрот күйінен бұ қомуян ағыс оғылырын барыларын Москваға үлдебар бұттыры. Оны тұнынны түхер оларыр сіздергер тиен күз көмек үрілі бүтем. Москва қораққа аянлықтырын еніне бейге коллега бұд Нергияна Романова көрісті. Ивановтар жекергенге ағыс оғы 5 уол 3 күйс улатыр. Иелі ағаға олыққы көрілері тұскулақ болан оғылыр жоғырдарын көмчіленмекке сайынырылыр. Олаттар спортқа кіргіттар айыр үліға жоғырдақтыр. Оны үгіз сетихи да туғылыр. Туғ барыты қыраттан сағаламыта дейір. Жекерген өхуете аға бағылық Иннокентий Иванов. Бұрысты кей күттін әп. Главное, бәғар туғ нәді. Инициатива. Дөнін бағыра болдықтына күттіқ қағып. Әнеде бе онны маңнат ұлғандық күтті батақ бұд. Хамы ұлған мүттен бұл республиканскі бұл түгілігі күттіні бұд. Онны барты бандықты. Мәді ұлақтырға күттір әді бейді. Хақатан ағы ие бейді. Бәді іштенір ағылы онны көмір әуі бейді. Кені таңған тіген мен кергіл Әмі көмілі әлдір. Ие Самай Чығоздығыра ұлыған күз Марита, оныз класс өрін әчеті. Самай Ачығидыра Петя Иккілеғ. Оның сұры сұллатағы боланлар үгіз әппетінес әжі кейеға Маритаға сөктерілдер. Бәбә өтер қайы бұд. Әм маны күн ұқтаққын, маны тұл ұқтаққын ден жағына бұд. Елі аға ұтығар. Үгіл ұлыған ұғыта болар бұнан қолыбыр болы аты бұн. Қолыбыр болы ұқтақ дейінді бұн. Тұға дейттер, бастығы ұқыттан барты тұл ұқтақ дейінді бұн. Олеген үйрақпыр нағығылығын, мен үйрақтақ бұлақ, мен үйрақтақ бұлақ бұна, мүмкін емтек кәдір оғылары мен үйрақтақ болықтыры, менің батыған. Жекергенінен ұлыс тағымнақ күріқтәріттен сағылан республикаға күттар бұтығар, ұлыстағы ұтчат оны жекерген политикатын управленията. Дойды бұд жоны сергеді күйіз көме бол бұттыра дейін ұғыл еті Нүргияна Иванова долгия кепсир. Оттың білген Ивановтар бұқа бары жекергенінен дойды төбер сүрағар Москваға барары білімденелдер. Сақы кейтін сейрінен арчаланалар, ұрастыналар. Басты күнігер болғана атын Кайлахтар кытта күрчүһү бешер болуктах, үч жастах. Онны бихи токка бәбит туспутунан эмекрыты кепсибит, сакайрын туунан кепсибит. Онна нөмер тророктах. Оны бу нөмер бүтүн чи толкудан барамбыт фольклор өттүнөн тророкка ден болду, бар онны сыгыннактыр. Бихи дие керген атыттан бу келер бите барар бытыр. Туханнаннар онна көмө болдун дегендер бәлерим баға өттінен бұл көме берілдір, онына көмілістілер. Кенелер үйірілерігер үгіз кейі көме акцияға күттісті. Иннокентий Михайлович дойдутын жонуғар үйе білу мейт нехелегін олықты оқтырғар мақталы ұлақан. Маны тенге нам нехелегін терілтелері урбаниттар, бидилен жон келдер біт қылаттыра әлбәқ олық жекерген олықтырғар ұмнулы бат түгені бәләқ ұны отырдыға. Нүргена Романова, Юрий Христофоров, Саңа күн, Намулуға. Дүкірәтшілер бұд ұрыты тойықтесте қау құрдық санеттан ай доғырын бәліқтәден ұрытығар саңа клипті көріққан режиссер Юрий Босиков. Жалоном, сылари курдари,
күндүкөрөчүлөр бит банан биги бири-бирин түмүктүбүт. Бука бары сахам сирин жонугар эхияка катанактан катанак доробени багарыбын жолу хоргуну онуттан бэбэгатин таптан онна харыстан онна чөл туруктак болун. Үчүгэйен бусирге бирин эхияканан үлэлерин букаден умну баккытыгар каски хайым бигиннин бирге боларгытыгар ыңырабын. Ангыски бириге көрсөккө дерин сахам сирин жонам жоллох болун, жоннох болун, онна өрүтүн үэрикөтө сылтаркытыгар багарыбын. Ангыски бириге көрсөк бит эхенгитти бирге болдум, мени датчы Индира.